Aloha kadagiti gagayyemtayo nga adda dita Hawaii. Guten Tag kadagiti gagayyemtayo nga adda dita Germany. Bonjour, amis, kadagiti met gagayyemtayo nga adda dita deppaar ti Francia. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adtoy manen ti gayyem ken kabsatyo, Ilocano, nga umay manglinglingay kadakayo babaen ti panangibasatayo ti maysa manen a daniw. Ngem sakbay ti amin, unaentayo ngarud ti agyaman kadagiti sponsorstayo a pakaibilangan ti Forenaria Tagbat. Murang palibing sa presyong kaya natin. Marbat Trading and Construction Supplies. Farintas Bus Lines. Blue Kiss Biscuits, ti kaimasan a biskuit. Paborito dagiti estudiante, negosiante, ken pati payen dagiti pasiente. Naimas dayta nga ipares iti Procopio Coffee. Agdudungsakayo kadi bayat iti panagpuypuyatyo? Naumakayo kadin kadagiti sigud a 3-in-1, 4-in-1, kada 5-in-1 a kape? Bueno, adtoyen ti sapsapulenyo. Procopio Coffee, ti all-in-one a kape. Naimas, nananam, sumam-it ti paitna. Pumili laeng kadagiti nadumaduma a flavors a mayannatop ti panagramanyo. Adda nairanta a pagpariing, adda met pampaturog. Procopio Coffee, ti all-in-one a kape. Now fortified with vitamin C. Miriam's Burger and Spaghetti. Masarakan dita nagbaetan ti McDo ken Jollibee. Dita ti pakaramananyo iti kaimasan a burger ken spaghetti. Naanus pay ken naisem iti cook, serbidora, kahera, manager, ken singer nga akinkukua a ni Miss Miriam Kinniwar. Miriam's Burger and Spaghetti. Ne, apay, dika pay agkun-unay a balong, madamdama pay ti, Agurayka ngarud, ti am-ammokan. Ta no ngarud naragragsak, papagayam, ti intay panagdadanggay. Adda ditoy nga inimbitarantayo ni Akyong nga taga Salakong. Lako mablaawka ngaruden, Akyong, ta dika katawa nga katawa dita. Ania ti katkatawaem, ya? Ket makakatawanak ngamin, Uncle, data imbagam nga Blue Kiss. Apay data Blue Kiss? Ket blue skies sana, Uncle, nga Blue Kiss. Ania ketdi ne, barok? Sabali diay blue skies, sabali diay Blue Kiss. La, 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 kusto pay ta katawa ta. Dikanto paruaren. Naa, awan ken nasta a, Uncle. Agkumbi-kumbidarkayo, sakayo agparuar. Nay, intantantanko ti shootingko, ta no makaumayak ditoy, sadak paruaran. Madi. Angawko laeng met, sika met. Dika man la ngata maangawen, barok. La, italtalnam ngarud dita ta rugianta ti agibasa, wen? Lalaingem, Uncle, ne. Dinak pabpabainan, adu ti agdengdengngeg nga fansko. Por Dios, Apo, aya ta impaasna man diay taltallo a fansnan. Bueno, gagayyem, adtoy ngarud nga intay ibasa ti maysa a daniw nga insurat ti pagayamtayo a ni Miss Gian Salping a taga Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Tatang. Tatang, kumustakayo itan? Iti daydi naudi a kaaddak dita ayantayo, adun ti puraw a buokyo. Lumakaykayon, nupay ilibakyo. Saanen nga agulbod dagiti kuretret iti mugingyo. Aguban payen ultimo dagiti imingyo. Ngem ketdi, dannagek unay. Diyo pay inenggaan ti arak. Agsennaayak. Kanayon, kunkunaenyo kaniak, paset ti biagyo ti kankanayon a panaginumyo. Agramanen ti inaldaw a panagpayubyobyo. Ngem tang, napategka kaniak. Sika ti amak. No agsakitka, nalidayak. Kayatko koma nga iti panagtaengyo, naragsakkay latta ken ni Nanang. Nakaradkadkayo a madanonak tunggal agawidak. Umisemak. Dayta ngarud, papagayam, iti daniw nga insagut kadatayo ni Miss Gian Salting. Agyamankami, ading, ti kinasariritmo ken iti anusmo a nangibingay kadakami daytoy a daniwmo. Ala, bagim ngarud met ti sumarita, Akyong. Ania ti nagawatam balong diay daniw? Manang Gian, ti lang met makunak, baybay-am latta kadi nga aginum ni papangmo. Adda pagsasao nga uminumkay latta nga uminum, basta adda pagbayadyo. Ken basta haanyo nga ipaulo, no di ket ipabuksityo dagita inumenyo. Ken kadagiti met lallakay, ti lang met makunak kaniayo, ikamakamyo latta ti aginum inggana sibibiagkayo. Ta kunada, sa langit wala ang beer. Sa langit wala ang Sabali ket ti Annayko! Annayko! Apay ngay nga agkatoska, Angkel? Ania metten? Kastoy gayam ti pampamay-anyo ti gasyo ditoy? Agsasao ti tao, kumatoskayo. Yamanem ta dika kinugtaran nga pinaruar. Sabalinto met ngamin ti sawsaoem balong diay la koma naimbag a nga adal ti Ket nga kastoy a bagbagak ngarud, Angkel. No lumakay ngaruden, ta isu ti pagragsakan, napigilam. Ania metten. Ala ngaruden, pumakadakan ta mayugannak nga mapan mangpaagas datoy dapanko. Manen, Ta apay ngata dapanmo? Ket data met ulom ti kinatusak. Ket datay pay la ngarud nga pampandagan data tugawmo ti sakak, Uncle. Ay, aya? Apay ngata ta la ngarud nga imbaga? Pumara payen. Ania metten, Balong, ya? Sorry, sorry, sorry. La, la, la. Tumakderkan, tumakderkan. Tapos ta di nga agim-imbag ti tarindanumnan. Bueno, papagayam, dita ngaruden ti nagpatinggaan manen daytoy programatayo. Agingga inton sumaruno, daytoy ti gayyem ken kabsatyo, Ilocano. Paagasam, paagasam, Uncle. La wen, dika madanagan, Balong, ta uray adda beterinario dita, sige.